Let's listen to today's English news. Apple is exploring AI-powered search engines like Perplexity and DeepSeek for Safari, potentially replacing Google as the default search option. アップルは、サファリ向けにPerplexityやDeepSeekといった AI 搭載検索エンジンの導入を検討しており、Google に代わるデフォルトの検索オプションとして導入される可能性があります。Apple is exploring AI-powered search engines like Perplexity and DeepSeek for Safari, potentially replacing Google as the default search option. ポイントをチェックしましょう。Explore. Explore. 探求する。Potentially. Potentially. 可能性としては。Consider. Consider. 検討する。Apple is exploring AI-powered search engines like Perplexity and DeepSeek for Safari, potentially replacing Google as the default search option. このまま AI キャラと英会話しませんか？過去のニュースもアプリ内で限定公開中。Enjoy learning.